Dad a Magu yn bodlediad gan Teulu Gwynedd sy'n trafod pob dim sy'n ymwneud â rhianta a'n dod yn rhiant am y tro cyntaf. Felly heddiw, oedden ni'n meddwl bod ni'n mynd â chi ar daith bach o gwmpas Mhlas Pawb, sef cartra a lle da ni yn recordio Mam, Dad a Magu. Felly, dewch am dro efo fi. Gerdded lawr droma ar y ochr fama mae genna ni lle chwarae bach del sydd yn perthyn i Mhlas Pawb. Lyfli. Diolch am y gamau. Toileda holl bwysig. A wedyn da ni'n mynd i'r swyddfa fama lle mae helo ferched. Yn fama mae gennym ni Tracy, person hyfryd sydd yn croesawu bawb i Mhlas Pawb. Be di dy hoff beth di am dy waith, Tracy? Da ni'n ei gwaith gweinyddol i'r uned i gyd o fama, so os am un diwrnod privat yma, a da ni'n gweld y plant bach ac am ddefnydd gwynfa yn hapus, mae jyst yn lle braf i weithio. Lyfli. A wedyn, yn fama, wrth ochr fi. Dwi'n gweld chdi'n brysur yn y gornel o fama, Chinos, beth ti'n cael gwneud o fama? Jyst bod yn mwy o daflenni ddod allan i fama i bobl cael cymryd un os dyn nhw eisiau. Nid mwyn iddyn nhw rhag gwybod nhw'n ni gwasanaeth gwybodaeth teuluodd a mi ydyn ni yma i wsnesu teuluodd sydd yn chwilio am wybodaeth o ryw fath, gefnogaeth, gofal plant, helpu dalu am o plant. So waith ni ydi edrych allan beth sy'n yn gefnogaeth a jyst i signpostio nhw i'r llefydd cywir i gael gefnogaeth yna. Neis. Be di'r hoff beth di am dy waith? Dwi'n licio helpu a dwi'n licio ella wneud ychydig bach o wahaniaeth os yw'n rhywun dod tan i chwilio am rhywbeth i'n gilydd os fydda i roed i gwybodaeth gywir iddyn nhw. Iddyn nhw wedyn gallu gwneud y penderfyniad be maen nhw'n gwneud mwyn helpu hunan. Wedyn fyddai'n jyst yn hapus yno. Felly helpu allan yn y teulu yma. Lyfli. Diolch o fawr, Chinos. Diolch o fawr, Chinos! Diolch! Diolch! Tara! A wedyn yn fama, mae gennym ni swyddfa hynod bwysig. Bwysig diolch drws. Helo. Yma mae gennym ni Hyw ac Elen. So, Hyw o fama sydd yn gyfrifol dros pa mor saff ydy'r adeilad ac fel sy'n rhedeg sut mae'r lle'n cael ei redeg efo lle. Dwi'n gwybod da. Diolch Hyw. Ac yn fama mae gennym ni Elen. Helo Elen. Ti awydd ddod am sgwrs efo fi at y soffa? Y soffa da ni'n recordio yn podlediadau. Lle awn ni am dro efo Elen i ni gael dy gafel mwy. Dyma Dion sy'n recordio'r podlediadau i gyd. Dwi'n wedi bod i'r buarth yn barod. Mae lle da ni yn recordio. Elen, gei di eistedd lawr. Fan hyn ran. A dwi yn mynd i ddod yn ôl data chi. Diolch. Felly Elen, dyn ni yma wan yn ystafell gyfarfod Mhlas Pawb. Dyn ni'n llythrenol reit yn eich canol chi, achos dwi'n newydd fod y pawb ar daith. Maen nhw wedi gweld bod ni reit wrth ymwyl buarth Mhlas Pawb. Ar yr ochr o fanna mae gennym ni ysgol Maes Incla a mae iard ysgol nhw reit tu allan. So dyn ni reit yng nghanol yr hwb lle mae plant yn dod yng Caernarfon yn eich canol hi. Ond o'n i jyst eisiau gofyn beth ydy dy rôl di a beth ti'n gwneud yma? Iawn, so beth dwi'n gwneud yma, dwi'n Arweinydd Tîm Busnes. So gynnon ni'n gweinyddu'r holl grantiau ar gyfer gwasanaethu yr holl bethau sy'n mynd ymlaen gynnon ni ar draws Gwynedd i gefnogi teuluoedd. Wedyn, ond yr un o'r brif prosiectau sy'n gynnon ni ymlaen ar hyn o bryd ydy'r ceir podlediad. Felly diolch i chdi, Mari, am fod yn rhan o hynny. Diolch yn fawr. Wedyn, da ni dros rhyw hanner ffordd rwan o weithio ar y gyfres yna. Mae gynnon ni rhyw 2 bennod ar ôl i wneud. Felly,
be dwi yma i siarad efo chdi wirioneddol ydy trio cael adborth gyda'r rhieni Gwynedd. Iddyn ni gael clywed gynnyn nhw, be maen nhw eisiau ni drafod nesa, pa fath o wybodaeth dyn nhw'n teimlo dyn nhw ddim yn gael, a be fedra ni wneud i bywyda nhw'n haws mewn ffordd. Drwy pwyntio nhw'r lle cywir i gael y gwybodaeth, a bod yr trafodaeth yna'n dod drosodd yn naturiol ar sgwrs fel hyn, yn hytrach na, da ni, wrth gwrs, da ni pamffledi, ond eto, da ni'n teimlo bod adnodd yn neud podcast, a hwnna hefyd yn Gymraeg, yn ffordd dda ymlaen i reid y wybodaeth i'r rhieni. Yndi, a mae o'n ffordd hwyl o gael wybodaeth i deuluodd ac ar draws. Felly, deud wrth bawb sydd wedi gwrando hyd yma, neu sydd eisiau mynd i wrando, gwrandewch a gyrwch eich adborth fewn. Please, diolch yn fawr. Champion. Diolch yn fawr, Elen, a diolch am adael fi ddod yma i weithio. Dwi wrth fy modd yma, a dwi wrth fy modd efo'r tîm sy'n gweithio yma. Dych chi gyd o lyflu. A diolch i Dion, dyn ni wedi dangos o sy'n gweithio gefn yr camera, a diolch i Dion am hyn i gyd hefyd.